Anto e mesun figuranan ku awor aki ta ta bisa ta liderá, por ehèmpel henter e kos aki, por ehèmpel duna e nòmber di señor Coffie, señora Daisy Coffie, ku ta lider di e delegashon di Boneiru riba e tereno aki, ta e mesun señora Coffie ku tabata lider di frakshon di MPB na 2017, huntu ku e mesun señor Cyril Vrolijk ku ta e gobièrnu nobo ku nos tin na Boneiru aki, huntu ku Elvis Shinashu ku di MPB nan, nan a a ta parti di e koalishon ku nan ta den gobièrnu ku e mesun Clark Abraham awe ku ta deputado ku ta gobièrnu n'e momento Clark Abraham tabata demokrat a kibra ku su partido demokrat awe ta un bon chèns pa refreská e kos nos tin ku pensa mas profundo over di kos ta asuntu di gobièrnu di Boneiru kos ta asuntu di Boneiru su futuro nan bezi kuné p'esei mi ta papia asina hopi stret e mesun Clark Abraham a bai Kontra su partido, bai kontra su famianan, su konseheronan, su tata, su su so nos a pas nos tabata aktivamente ke kos aki na tempu su tio señor Abraham Ton Abraham bisa no e kos aki e pensa no ta korekto no ta bon pasobra e kos aki ta pasa el a bai kontra tur kibra su mes gobièrnu baha su gobièrnu abou forma su mes koalishon ku MPB Ku Daisy Coffie, Cyril Vrolijk, manera no mira nan manera algo nobo no. E coincidencia por ta of mi no ta kere en coincidencia pasobra e koki ta parse ku nan planea hopi profundo pasobra bo no ta bo no por sa te despues añas bo mira e nan bisa kos sali kla. Nan mes tabata e gobièrnu ku e momento a bai kontra e mes a bai kontra di un pueblo ku a vota no. Bai kontra Sint Eustatius. Sint Eustatius su pueblo ku su lidernan tur a para banda di nan pueblo bisa e pueblo no ke kos aki pa sigui bai mas leu. El a bai kontra ninga di join Sint Eustatius tempu ei pasobra nos a papia kuné personalmente no hasi kos aki pasobra e koki ta algu lo bai afektá nos tur den futuro mira kon e pueblonan ta tin otro pensamentu kon nan a vota mira kiko la mira nos por tira firma nos no join Sint Eustatius laga Sint Eustatius su mes wak Sint Eustatius a tuma su gobièrnu. Ku Holanda tuma su gobièrnu over fe tempu ya fe paso e kos ku Sint Eustatius a hasi te awe ku Sint Eustatius tin gobièrnu. Ke manera di e kosnan aki ta kosnan nos tin mi bèk riba dje i pa awe nos reflekshoná ku e e informashonnan korekto no lokual ku a wòrdu papiá awe den media kere ku ta awe ta un kos nobo no papiando riba dje. P'esei ta hopi esensial pa mira e koki di un otro ángulo tin algu mas atras i nos ta preokupá. Ku nos ta bezig bai hinka nos mas ku pa mas den den Hulanda su trampa su kos ku e bezig kuné kontra nos aki.